Namɛ ɛ Radio White Army kä Canada. Nuer program. Tɛmɛ kɛ cäŋ walɛ kɛ pi thok Nuɛri ruac dee jɔm. Ɛn cɛn bi jɛny. Jɛn cäŋ da walɛ kɔn kɛ nɛy tini. Bol Brown Kɔŋ Cuɔr Alɛk Doŋki. Kɛ guandɔɔŋni ni thil pɛ guandɔɔŋni ni Bol Meli kɛnɛ wucɔ. Kɛ gat nyɛ kiɛ ti yi Bol ti double ti. Kɛ kɛn cam jiɛc Nuɛr wä kiɛn ŋäc yɛn ciötkiɛn cɛn mi lɔ kuɛnɛ kɛ nhɔk kɛn mi̱eth kɛ ruac kɛ kac kɛ ŋu, whatever. So ɛn jɛn la latdɛ yɛn i̱ ciaŋ wuni ko ko̱r, ko̱r a win-win, you know. Today they will be happy. Tomorrow you will be sad. Time will change. Ɛ tɛm a lɔcdiɛn tɛth. A lɔcdiɛn tɛth. Ɛn mi dee wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Wut i̱ cual i̱ Bol Brown ɛ wala Bol. Duŋ mi la rɔɔd a guicɛ kä mi̱eer ɔ bɛ rɔ guic kɛ neen. Bɛ rɔ guic kɛ neen. Ɛn ŋa. Diɛɛw jɛ. Bat ɛ jɛn ɣöö cɛ puɔ̱c cɛ kui̱c. Mɛn ŋa̱cɛ kɛ jɛ. Mɛn mi la wee culture Nuɔr, mɛ culture Nuɔr. Thilɛ culture mi ŋäcɛ. Duŋ mi ɛ ben la young guy kä North America. Tia dee lani. Ni jɛn dee kac ni ɣöö kui̱ thok Nuɔri. A ɣöö ji̱ Kuoth ɛm jakä ɣöö bɛ ben la ɣöö ram mi di̱i̱t. Duŋ ɛ ben la young guy ɛ kui̱ ɛ. Cikɛ ta̱a̱ bɔk nɛy. Wut ɛmɛ culture Nuɔri cɛ dee te thi̱n. Dee a duŋ rɔ ka wa̱i̱ni thɔŋ. Dee a wä kuɛy ni thok Nuɔri. Dee a wä kiɛ ta̱a̱ la ruac kɛ jɛ. Kɛ ram ta̱a̱ ɛ ruac ni kɛ ɛn ka liŋ. Dee a lɛt ciɛ ram dee thok Nuɔri dee a pa̱r wec. Ram dee thok Nuɔri pa̱r wec wut mi dee thok Nuɔri pa̱r wec mi ci te thi̱n. Mi te kɔn Riɛk Macar kɛ 30 years. Ba te jɛn ɣöö wuni ca wä ram ruac a ruac. Mi la white man a lar. Let them talk. Let them talk. Ɛn min dee wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä yɛ yɛn White Army. Gua̱thnikun diaal. Gua̱thnikun diaal tin te ko̱ri thi̱n. Ŋäc yɛn kɛ. Wuni. Social media. Cuɛ jɛ. Cuɛ ŋuak cuɛ ka post. Gua̱a̱th mi ŋot yɛn. Ti yɛn gua̱a̱th mi te yɛn mi ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱r ikä. Gua̱a̱th mi bi yɛn duɔ̱ɔ̱r post thi̱n. Unless mi ci ko̱r cɛ thuɔ̱k. Ɛn gua̱a̱mɔ ti kɛ ruac kɛ ɣöö, okay, di mi post di yɛ post. But mi ŋot ikä ŋäc yɛ kɛ ɣöö the mission not even done yet. Gua̱thkun ɛ jäl yɛn thi̱n, jäl yɛn wuni. Wuni, be careful. Kɛ ɣöö nɛ Bol Brown ɛmɛ kɛnɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛk ɛmɛ. Go̱o̱r kɛnɛ mi cam kɛnɛ kɛ kui̱ nath. Ɛn nɔ dee diɛn ɛn dee wä thi̱n lɔ̱ŋ, jɛn mi cɔal i̱ Bol Brown ɛ nyɔk. Bol Brown, la ruac ji̱ Ŋundɛŋ, i̱ Ŋundɛŋ cɛ na lam, i̱ Ŋundɛŋ cɛ na lam. Ji̱n ŋu ca lar ɔ Ŋundɛŋ cɛ lam. Ji̱n puɔ̱nyni ji̱n mi cɔal i̱ Bol Brown, ji̱n mi cɔal i̱ Bol. Puɔ̱nydu ŋu ca lar ɔ mɔ Ŋundɛŋ cɛ lam la ji̱n puɔ̱nydu. Ba bi nɛy diaal mɛ ram ci ti thi̱n. La di Ŋundɛŋ jɔ̱ɔ̱r. Ji̱n latdɛ nɛ mɛ wurɛ. Nan bi ɣöö ti kä United States ci nan mi di̱i̱t. Ɛ Ŋundɛŋ ti yɛ gan gan kɛ, ti yɛ gan gan nyaadɛ. Ŋundɛŋ bä kul latdɛ, kul lat kɛ latdɛ mɛ. Ɛn kɔn ɛ gat gatdɛ, kiɛ gat gat nyaadɛ. Mi cuali gat Lel Ŋundɛŋ, Ben Lel Ŋundɛŋ, mi tekɛ Canada, gua̱a̱th ni thi̱n, thiec kɛ kɛn ciɛ mɔɔr diaal, kiɛ thiec kɛ community. Kɛ kuɛy gua̱a̱th bi thi̱n bä. Cɛn ŋäc kɛ ɣöö bi community Nuɔ̱ɔ̱ri, cɛn ŋäc kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri diɛn bi thi̱n bä, cɛn ŋäc kɛ ɣöö ŋu. You just, you lost nowhere. La ya lat i̱ Ŋundɛŋ, Ŋundɛŋ. Ŋundɛŋ kui̱c i̱ tëëk kɛ kuay. Gat gatdɛ kiɛ gat nyaadɛ. Mi cual gat Lel Ŋundɛŋ, Ben Lel Ŋundɛŋ a kui̱c ɛmɔ kä Canada. Thiec kɛ ciɛ mɔɔri community du. Kɛ kuey community bi thi̱n. Kiɛ kɛ wä thiec ni community ja̱a̱n bä. Who know? So kui̱c i̱. Man, you talk too much. You talk too much. Somebody need to shut you up, man. Yes, yes, yes. Ozu, yeah, I'm good, brother. Yeah. I'm just dealing with my community here. Some people that are evil, you know. The war is happening back home. One of the guys from United States is supporting nonsense. He's supporting, oh, let's kill the innocent people, like civilian, like the way it happened now in South Sudan. So that's what I'm talking about, and that's why I came to social media almost. I explained it with my language. Mostly that I could explain it with English, but sorry, brother. Yeah, that's what happened back home, the war. One of the guy from United States is supporting, let the children get killed, let the women get killed. Oh, because he live in United States, he getting paid for somehow from that government, South Sudanese, South Sudan government. It's a kind like a mafia or a gang. Yeah, but thank you, Ozu. Thank you, brother. Yeah, let me go back to the topic and then, yeah, but thank you, brother. Thank you for supporting. Yeah, ɛn min bathin yɛn. Wut cual Bol Brown. Ɛ nanɛ ko nanɛ mɛth duŋ mi tëë kɛnɛ dɛ. Kɛ ma la lat ni ɣöö ca i̱ bakä wipe out. Dee cɛ dee ŋot. Cɛ dee ŋot ɛ bɛ te ciet ciet ɛ bɛ te ciet ciet ɛ bɛ te tɔk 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 tɔk. Mɛ la white man a la you need to eat it easy way, hard way or easy way. Cɛ dee ŋot mi tëëk a jɛn kɛnɛ dee mɛ te ni thi̱n. Ni ɛ Ŋundɛŋ bɛ ruac ɛ ciötdɛ ni ciaŋ Ŋundɛŋ, Ŋundɛŋ, Ŋundɛŋ kui̱c ɛ tëëk kuay. Gat nyaadɛ kiɛ gat do̱o̱dɛ. Ki tëë ŋuamɛ. Kä kɛnɛ dɛ la ni jäl kɛɛl. But Bol Brown wurɛ luek rɔɔdu wurɛ. Luek rɔɔdu. Just collect your money. Do̱n bi cu ruac lɔŋ i̱ nya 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 nya. Ruac lɔŋ kɛ ɣöö ŋi̱c yɛ kɛ ɣöö nɛy ti tekɛ ji̱ kɛ kɛɛl kä Nuäär ti te kɛɛl kɛ ji̱ kä United States. Nuäär ti te kɛɛl kɛ ji̱ kä United States. Mi tëë Nuäär mi ci gɔaa, mi gɔaa, mi ŋäc rɔɔdɛ kɛ ɣöö what is this guy talking about? Dee ji̱ kueny kath, dee ji̱ nyuɔ̱th min la larkɛ. Kɛ ɣöö ruac ji̱ nɛmɛ, mi la white man a lar, you need to shut up. Lak go̱o̱rä ba shut down ni ji̱. Duŋ mi ti ŋuam di la ji̱ bɛ di clean ni ji̱. Ni gat lel Ŋundɛŋ tual bɛn dɔ̱ŋ ci dee deal in jɛ. Bi ruac kɛ ciöt Ŋundɛŋ 24 hour, bi ruac kɛ ciöt Riek Machar 24 hour, bi ruac kɛ ciöt Nuäär 24 hour. What is your problem, man? What inside your stomach? Ji̱n duaŋ mi wän ji̱n kɛ dɔŋ. Thilɛ ji̱ future kä community, thilɛ ji̱ future, future ya ca duŋ South Sudan mi thik ti puɔt tuay. Ɛ jɛn la wi̱du mɔ kä rɔadɛ. Ɛ jɛn la duŋdu mɔ kä rɔadɛ. Wurɛ ji̱n. Wurɛ. Just eat your money slowly. Don't be too much. Leave Ŋundɛŋ Bol alone. Leave it alone. Ciɛ mëëdan. Duŋ mi la raŋ ji̱ carɛ ŋuak, carɛ ŋuak, ɣän ŋa. Ma ji̱n. Bol Brown. Kuɛɛri cɛ thil luɔt kä community. I'm telling you. South Sudan kuur yɛr, kuur yɛr, kuur yɛr. Run mi wa kuäär, mi wa kuäär, wä nyɔk ciöc kɛ kueny. Kɛ cɛ bɛ jɛn gut dɔŋ thäl pä bi ŋot tëëk mɔ. Cɛ bɛ jɛn bi te tëëk mɔ bɛ te kuäärä kɛ am another 20 years. Believe me or not. Mi wa kuäärä ri nyɔk kuany bi kuäärä nyɔk riŋni. Kɛ ji̱ la guun gua̱th in jäk benefit thi̱n. Ci kɛɛr kɛ your family, ci kɛɛr kɛ ŋu. Wurɛ yow, money come and go, bro. Money circle around. Money circle around. They come and go. Today you could be million. Tomorrow you end up in the homeless street. Just wurɛ ji̱n. Ruacni ku ti ti̱i̱t ɛ cath ɛ jɔ̱ɔ̱t tin ɛ cath ɛ ruacni ji̱n, ruacni ji̱n. Ɛ ɣöö thieekä kɛ nɛy ti te kä United States, Nuäärä te kä United States. Ɛ ɣöö thil ram mi gɔaa mi ku clean am ni ji̱. Dee ji̱ clean no matter what. It doesn't matter. Ŋɔ̱ŋ na baŋ kɛ ruac kɛ ruac kɛ ruac duŋ mi ci kä jɛn kɛnɛ mi te ni thi̱n di ŋuɔ̱t ɛ pic. Di ŋuɔ̱t duac ji̱ fi ji̱n puɔ̱nyni. Mɛmɛ kuɛ a lar i̱ te ɣöö ŋu. Kuay mɛn dee wä protect ni ji̱. Wun bi go̱o̱r yio̱w kä community gua̱a̱dädiɛn. Leave Ŋundɛŋ alone, bro. Ŋundɛŋ tëëkɛ ciɛ man ti ŋuɔ̱t tëëkɛ. Latdɛ ji̱n ɛmɛ. Mi kɛn i̱ bi cam yio̱w South Sudan kɛ ciöt Nath, kɛ ciöt Nuääri, kɛ ciöt Ŋundɛŋ i̱ kɛ ciöt Riek Machar. Ji̱n Riek Machar mi lo̱k nyin kɛ ŋu ci wä Jubɛ mɔ. Go to Jubɛ and talk to the guy there. Bi ɛ latdɛ. Tell the guy, oh, I don't like you. Simple. Don't buy the ticket and go to Ethiopia. Go buy ticket and go to Juba and open your radio station in Juba and we will see. Mi na ŋɔ̱ŋ kɛ liep yio̱w kä United States kä mi cuali ŋuŋ mi cuali trailer park. Radio mi ci ko̱th thi̱n wal. Wurɛ nyin kuc kɛ na ŋɔ̱ŋ. Mi la way mɛn a lar ji̱n ciɛ cuil. Ciɛ cuil. Ji̱n mi ji̱ ram ŋäc ŋuak. Ji̱n ɛ gat guur kɔaŋ cuɔr alɛ gat Nuääri gat liŋ a jɛ gɔaa wun ti wun da̱rɛ wä ti. They don't have brain. They don't have chicken brain. Is spinning around ko chicken mi yɛ yɔt bärɔ bärɔ wil bärɔ wil bɛ nyɔk luny kä guan, kä guan tɛɛrɛ. Bɛ nyɔk bek. Kiɛ mi cuali dog tail ko jiök mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱k ji̱ bɛ juɛl duac piny, bɛ juɛl duac piny, bɛ juɛl duac piny. Kuenɛ kɛ thokdiɛn. Wut ɛmɛ duŋ yɛ kulɛ kuɛn thok kɛ thok dɔ̱diɛn kɛ thok Arabi kɛ thok ŋukä. Dee nhɔk. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n mi cuali Bol Brown yɛn ɛ kɔaŋ cuɔr alɛk. Tëë pay lät kä yɛ Nuääri. Tëë pay lät kä yɛ ciakä kui̱c. Bi rɛk di ben ɣöö go̱o̱r mi camä. Mɛmɛ kuɛ a lar i̱ ayo ayo gat ciɛ ɣöö kumɛ South Sudan nan ɣöö mafia country. Mi ɛ gat guur kɔaŋ cuɔr alɛk ca dee yuɔr ɛ rɛc. Duŋ mi ɛ kumɛ North America kiɛ kumɛ kawaini nɛmɛ. Gat guur kɔaŋ cuɔr alɛk dee yuɔr rɛc. Dee nyɔk go̱o̱r. Duŋ mi ɛ kumɛ thuɔk ɛ ɣöö kumɛ mafia. Gang everywhere. Ɛ jɛn ci kulɛ nyɔk riɛɛrɛ. Duŋ mi ɛ kumɛ thuɔk ji̱n Bol Brown di ruac ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛ gat guur kɔaŋ cuɔr alɛk. Bat bɛ bɛc dee jek. Thiec ɛ gɔaa kä Jubɛ kɛ ɣöö ka̱n imɛ nɛn bɛ wiee kɛ ciötdɛ. I̱ general, general kɔaŋ. La ya cɔl ɛ CDR. Kuɛ mɛn cɔl ɛ CDR bɛ kuɛ mɛn nyɔk puɔ̱nyni. Mi bi kɛn i̱ kɔk kɛ rual kɛn ji̱n puɔ̱nyni nɛmɛ. Ɛ ɣöö da cua wä riŋ ɛ yur yur bi cu riŋ ɛ United States ciɛ jɛn gua̱a̱th bi te thi̱n forever. Kueth ɛ Nuääri. Kueth ɛ Ŋundɛŋ. Ŋu la riɛk di mɔ mɛn. Ŋundɛŋ kueth kui̱c ɛ tëëkɛ kuay ti ŋuɔ tëëkɛ. Thia̱kɛ jɛn kɛn ɛ mɛ te nath thi̱n kɛl kɛ mɛ te nath thi̱n. Thieckɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal mi kac jɛn jɛ ba la̱t ji̱. Ŋu la riɛk di mɔ mɛn. Ko̱r ɛ ko̱r, we lose, we lose, we come back. It's not forever. Mëë ti yɛn thi̱n wal yɛn ɛ jɛn. Ɛn ko̱r diaal tin ji̱n ti thi̱n kɛ 30 years kä kɔr Riek Machar. Kä thilɛ mi ci lɛn. Kɛ wal ti dee you become your enemy. Ji̱n ga̱rɛ nuäärä ni da̱rä wä ti mi wä kɛn kä South Sudan. Mëë ku kɛn ɛ jɔny wä bi kɛn wä kä South Sudan bikɛ defect. Ku wun ɛ cual iŋu kɔaŋ cuɔr a liak riet ɛ guɛ jɛ gɔaa riet ɛ lar ɛ kä ɣöö. Cɛ wä kä ɣöö te ɣöö. I̱ kuɛ clear rɔɔdɛ, i̱ kuɛ clear rɔɔdɛ kä ɣöö. I̱ cɛ ɣa̱c ɣöö cɛ nyiir. No. Wanɛ jɛn i̱ kä ɣöö ca apel lat ɛ nyɛ ja̱ny ciɛ Riek Machar. Ɛ jɛn go̱o̱r ɣöö bä wä kä Jubɛ bä rɔ wä go̱o̱r lat. Ɛ jɛn kuël ɛ guic thaak woc ɛ nyun inɛ. Ɣöö ma piɛk country mi nan duŋ mi ɛ kum mi thuɔk dee yɛn. Nɛ mɛn ɛ ma ruac la ma ruac ɛ cit cit kä United States. Ŋɔak na cit cit gat thilɛ gat nuɔ̱m thuɔ̱k kuëë clean up. Government don't give a shit, man. Kumɛ don't give a shit. Ba wä ri New York, am ci li̱w cɛ li̱w, am ci tek cɛ tek. Am ci tek ɛ jɛn bi jɛ jɛn. This is why thiec jɛn kä ruaadɛ kiɛ ba ji̱ luny. Kiɛ whatever. Ji̱n jɛn jɛ kɔŋ cuɔr a lɛk. Ci yɛn min jɛ kä wä yɛn kä South Sudan. Iku yɛn support ni South Sudan. Gaat nyɛ kiɛ liɛŋ a jɛ. Nɛ iti. Kɔŋ cuɔr a lɛk kɛn ɛ Bol Brown. Mëë ku kɛn jɛn kɛ 2020. Ci wä ni kɛn kä i̱ tɛm i̱ nhɔk kɛn i̱ yɛ. Wä ni kɛn kä go̱r kɛn mi cam kɛn. Ciɛ mëë ci Bol yu kuäk mëë a gat gua̱ny kuany kɛ couple of month. Cuɛ cu riɛr ciɛ ya kɔŋ cuɔr. La la ca bä woc bɛ rɛ thi̱n kɛ 5 years. Jɛn kula ni tämɛ. Yɛn wä ni yɛn kä Jubɛ, wä ni yɛn kä South Sudan, ciɛ ji̱n mi rual ilɔŋ ni. Rual ji̱n kɛ go̱o̱r mi cam kɛ i̱ gat guur cɛ thɛl mi kämɛ ji̱. Kɔŋ cuɔr a lɛk cɛ thɛl mi kämɛ ji̱. In reality. Ka̱n ji̱ mi nɛn wi̱i̱ yi̱ ciötdɛ. Kɔŋ, kɔŋ, kɔŋ. Ciɛ mëë pay yɛn wä kuäärä. Last year ɛ pay wä. General. CDR. Kɛ wä muɔc ɛ tëë duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn. Mi ca ka̱mɛ ba bɛy bi nyɔk muɔc. Ɛŋu cɛ biɛt ɔ tämɛ. Thɛmɛ latdɛ. Kuakä yikɛ dual. Mɛn i̱ ji̱n. Ciɛ ɣöö nani. Dee kuak ku dual. Ci nuääri, ci nuääri, ci nuääri. A lo̱w mɛ ca lät ji̱ kä ji̱ nuääri mɔ. Kä ca mi̱eth ni ji̱ nuääri. Kä ŋotdɛ. Dap wä ni ji̱ nuääri. Kä mi̱eth ni ji̱ nuääri. Kä ruac ji̱ kɛ thok nuääri. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö wut ɛmɛ. Mi cɔal i̱ kɔŋ cuɔr a lɛk mɛ jiɛn ɛ jiɛn yɛn kä ɣöö wëë go̱o̱rɛ mi camɛ. Ni tomorrow mi wä te kum mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ dee wee ri̱i̱ŋ kä yɛ. But wurɛ cual Bol Brown ni riɛk di nɛmɛ kɛ nuääri. Ikɛ ɣöö Ŋundɛŋ wurɛ ji̱n Ŋundɛŋ bɛ dum ni ji̱. Thilɛ nuääri kɔ̱kiɛn i̱ Ŋundɛŋ lam ji̱n puɔ̱nydu. Bɛ ji̱ dup. Ciɛ mɛ ciɛ i̱ nyuɔ̱th nyuɔ̱th one day. But you don't learn. La ruac i̱ Ŋundɛŋ, Ŋundɛŋ cɛ, Ŋundɛŋ tëëkɛ ciɛ mani te ŋot tëëkɛ. Gan gan kɛ kiɛ gat gidoodɛ ka thi̱n ŋot tëëkɛ. Bol Brown. Nyin nuäär diaal lip kɛn alone. Teni kɛ kumɛ dum tekɛ ji̱ mɔ. Mëë ji̱n ci bi thuɔ̱k ci mëë ya gat guuri kɔaŋ cuɔl a lɛk mëë ya pay kuany ni la la ca bi woc. Bɛ te thi̱n kɛ pay yieth. Nɛy di ji̱ mi̱eth jak kɛ jak. Lɔcdiɛn a mi̱eth kɛ kac kɛ dar. Ni ji̱n wun mi thuɔ̱k, wun mi thuɔ̱k. Ti kul te run di täm ci te ni run 5 kiɛ run 6. Kä jɛn kum mi kul support mi lo̱k ji̱ thi̱n ɔ lo̱k ji̱ mɛ gat nyɛ kiɛɛr. Rɛy nyɛ kiɛɛr ran ji̱ nhɔk ji̱. Ni ruac ɛ la ruac kɛ jɛ. Ɛ ɣöö cɛ ku pɛl more than you. Jiök kɛ ji̱ ku guëë. Kɛ ɣöö nhɔk ni guëë. Ni ɛn ɛmɛ run mi ca kuɛny la kuäär kä South Sudan mi di yi guëë kɛ ciötdä. Oh yeah, di tëë kɔn riɛk ɛ tëë kɔn di yɛ pa̱r wec. Kɛ ɣöö go̱o̱ri mi cami kä Bol Brown. Kɛ ɣöö go̱o̱ri mi cami. Ɛn ja̱a̱ŋ ya kuany ni la kuäärun di ben guëë ciötdä. Dee lät ciek tëë ci lät kä. Wurɛ ji̱n. Kumɛ South Sudan ku wi̱i̱ thi̱n ciaŋ kɛ 24 hour. Ci kɛn ji̱ nhɔk bro. Honestly. Mɛmɛ la keri kɛ ŋɔk na kɛ diɛw mi ca ŋäcɛ nɛy diaal ŋäcɛ nɛy jɛ. Tëë gɔ̱rac wala tëë kä mi cual i̱ ŋuŋ. Tuɛlɛ wala whatever gua̱a̱ ti thi̱n ɔ kɛ jɛn the same wala kec ci nɛ wal. Mëë lɛp jɛ. Di wɛɛr radio. Camɛ na kɛ jop tuɔk. Radio ri bɛ riar wurɛ. Mi lo̱k kä nuɔ̱ɔ̱r ma ka̱m raar ji̱i̱r yɛn gat guur kɔaŋ. Kɔaŋ, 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 ci kɔak, ci kɔak, ci kɔak a rual kä Jubɛ. Ka̱n ji̱ mi nɛn bɛ wi̱i̱ kɛ ciötdɛ. I̱ CDR. Ŋu thilɛ CDR mi lɛn lat ma mëë pay na gak kɛ pay diɔ̱k. Bol Brown. Ɛŋu mi thilɛ CDR mi ci nyɔk lat ɔ? Ɛ? Kɛ ɣöö mëë pay ben ni gat guur mëë pay ɔ kuäärä. Kuäk ɛ kuäk jɛ. Bɛ te thi̱n kɛ pay yiëë ca bi woc, ca bi woc, ca bi woc. Gat ni da̱rɛ ɔ ti ji̱ ɣa̱c ɣöö ti. Ni ɛ kɛn nɛ cɔl ŋuŋ nɛ thɛl pɛm duŋ mi kɛ nɛy ti thuɔ̱k kɔaŋ cuɔl a lɛk. But cɛ dan thi̱n wut ɛmɛ. Jiɛn ɛ kä ɣa̱c ɣöö ko̱ wɛ go̱o̱r mi camɛ. Ɛŋ ni run mi te kuäär nɔ dɔ̱diɛn dee yɛn nɛn ɛŋ ci kuäär cäŋ ci kuäär South Sudan nan cäŋ ca kuäär IO. Wut ɛmɛ dee yɛn nɛn dee kɛ pa̱r wec mɛni te pay lat. Ciɛ mëë te la päl te pay lät ɛ gat nyɛ Kiɛɛr la gat nyɛ Kiɛɛr la gat nyɛ Kiɛɛr cɔl ɛ wut mi di̱t mi duaŋ mi ca biɛr. Ilok kɛ kumɛ IO. I̱ kɛn Nuääri tin lo̱k Nuääri. Kɛn a tämɛ. Ɛŋa ci kulɛ ŋuɔ̱t la kuäär kä ji̱ mɔ. Ɛn gat nyɛ Kiɛɛr mi cual i̱ ruɛc nyɛ Kiɛɛr ci la kuäär tämɛ kä ji̱. Ɛ manager ɛ supervisor everything. Ɛ jɛn kul wiee kɛ ciöt ɛmɔ. Ɛ dee lɛ ŋuɛ̈ni ɛ puɔ̱nydɛ ruɛc nyɛ Kiɛɛr kɛ dɔ̱ŋ dee jɛ ram dɔ̱ŋ dee lɛ tekɛ yɛn ta̱a̱mɛ kɛ ɣöö ciɛn tëë ci tuɔɔk mi wal ŋuɔ̱tɛ tëë kɛɛl kɛ kumɛ South Sudan. Kä ji̱ ram tekɛ IO pay ji̱n kɛ 2020. Ci wä riɛl ci ŋäc ji̱ ɛn kumɛ South Sudan kɛɛliw. Bi ram ma nɛni ma̱a̱ri kɛ jɛ bi ram mi nɛn. Ma mɛni gɔ̱a̱ni mɛni yak ma̱a̱ri kɛ ma. Bol Brown. La lar ɣöö ca na clean up dee ji̱n mi thiee kɔn dee ji̱ clean. Dee ji̱ juɔc dhɔr kä dee mi̱th kä dee loc kä ji̱ dee ŋuɔ̱t tekä. Kä dee liɛl lip in kumɛ. Ina ŋɔ̱ŋ mɛn. Bi mi dhɔk ɣöö cam kuën kɛ Nuääri. Nuääri. Ci nɛmɛ tɛnɛ Nuääri ci nɛmɛ. Ma cin ma a wut ɛmɛ. Dɔŋ mi di̱t mi kui̱ ŋuak ɛlɔ̱ŋ. Bɛ dɔŋ bɛ dɔŋ bɛ dɔŋ bɛ dɔŋ bɛ dɔŋ. Mɛ la liŋä bɛ dɔŋ kɛ something I don't even know, man. Fuck. Mi̱eth ba ɣöö mi̱eth rɔɔd kɛ ciö Nuääri. Ay ɣöö bi kul lo̱k di Riɛk Macar bi kul lo̱k di kä ti kɛɛl kɛ jɛ ni wal. Pay jiɛn guam 5 years from now ci cu lät ciɛ ŋi̱c ji̱ South Sudan kɛɛliw. Bi ram a ŋäc bi ram a liŋ ciötdɛ bi cu ri̱ŋ a yur kɛ ji̱n la liŋ ni mi ci wä tɛk. Bi cu ri̱ŋ ciɛ ŋi̱c ji̱ ɛmɛ diɛn ŋi̱c ɛmɔ. Ji̱ ram te kar kɔran kɛ 30 years kä ki̱n lɛn. Kɛ wal bi ben wiee Nuääri kui̱ ki̱n ŋuak ji̱n mi la tik a yo̱o̱nɛ cia wiee. Cia wi̱i̱ gari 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 ji̱ kum ri ti ka kui̱ kɛn ŋuak. Ala mɛ wi̱i̱ kä video ni kuma. Ɛ mi̱eth bɛ ja̱a̱l thok bɛ ja̱a̱l jɛ bɛ ja̱a̱l jɛ ciɛ kɛ mi cual ŋuŋ. Ciɛ mi cual ŋuɛn, what the fuck this animal? Thok du bɛ ja̱a̱l jɛ wi̱i̱ kui̱c ɛmɛ ci thok du yath thi̱n. Yɔ ciɛ nɛmɛ teni bi thok du yath. Ni ji̱n mi ji̱n wut mi thuɔ̱k. Mi ji̱ te kɔr an kɛ more than 30 years ku wut dɔ guɔ̱ɔ̱r. Di min ti pɛk kɛ ɣɔ̱ŋ i̱ ba yɛ moc mi cam gat guur kɔaŋ tuɔl a lak jɛn ji̱ bac di ku jek ɔ. Riŋ ɛ yur yur ni ɛ jɛn ɣɔ̱ŋ ba moc mi cam ɛ kuäär ɛ kuäär ɛ wee bi wee. Mɛ jɛn i̱ yur te ca kulɛ pen jɛ nyɛ jany ɛ tɛmɛ yur kɛn kuɛl ji̱k tɔ̱ni tɛmɛ. Ci dɛl ɛ ŋuɛn mi nyuul a ji̱n. Di biɛt ci mi la way mɛn a la I'm not part of this. Di biɛt di nyuur di kuak riɛl kɛ la ji̱n. Kɔr yoni bia guɔl ɔ pem ni kä wär kä dɔŋ ni yɛn. Kɔr yoni bia guɔl ɔ pem ni di Bol Brown. Kä dɔŋ ni yɛn kä ji̱n ɛn ci gat ku läth kä kumɛ government kä South Sudan. Ɛ bɛ radio lɔ wä lɛp kiɛ bɛ ŋu lɔ wä lɛl. Kä run mi wee wä ŋuam kä ji̱. Radio bɛ ŋu lätdɛ. Wurɛ mi lo̱k Nuääri mi ba ka̱m raar ji̱du. Believe me wurɛ ji̱n. Karma is a bitch. What going on come back around. An kɛ wec Nuääri dan wec Nuääri dan wec Nuääri dan wec kua tuɔk ko̱r ɛ kua tuɔk ni wal. Dɔ̱ŋ ka̱n ji̱n ɛ dap ko̱r ɛ tuɔk ni wal ka̱n ji̱n ɛ dap. Kä ŋot ɛ la Nuääri ɛ te thi̱n. Kä ka̱n ɛ ni gɛr ɛ wä ba cɔl ciötdädiɛn. Ŋot ɛ te ni ɛ Nuääri thi̱n mi na wä mi na luny thi̱n. Guic ɛ ji̱n bi wen ɛ pi̱c. Latdɛ ji̱ thuɔk ni ɛn mi cɛ ni kuäth South Sudan tomorrow. Bi nyɔk ri yi̱ŋ kä. Bi ɛ bi nyɔk ko bi ben ba̱ny ni juäl piny. Simple. Jɛn ɛ go̱o̱ri. Wun bi kulɛ lim gaa kä tëë United States gaari. Bi income da wä ba ji̱ moc kɛ mi cuali income di ba South Sudan. Ni Nuääri kuɛl a lat ni ca kä ji̱n mëë ti thi̱n wal kä thɛm mi ci rialikä. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n cual Bol Brown. Ti thi̱n ni wal. Ɛŋu ci mi lɛl kɛ kui̱ Nuäärä mɔ? Kum diaal tëë tia̱a̱ ti thi̱n. Ko la lar iti mac di mi ji̱ diaal dhar wala mac wa dɔŋ a jɛn tui tui dhar wa who know. Never seen you. I don't think you ti kä front line during that time, man. I don't think ci wä ko̱o̱r waŋ ko̱o̱r wä waŋ ko̱o̱r mi wä thi̱n. I don't think di ŋu tek. I don't think di ŋu tek, bro. I don't think di ŋu tek. But ji̱n wurɛ ɛ thok di can Nuääri ciaŋ Nuääri Nuääri. Ti yɛn kɛ kumɛ yɛn kɛ kumɛ run yɛn ji̱ South Sudan. Ku support ni wei di support kɛ jɛ kɛ ba ikol moc kɛ yot ŋuan. Kɔn iɛ gan nyɛ kiɛrɛ kɔn pɛl kɛn kɛ ji̱ more than you. Kä ji̱n ite ɣöö ti kɛ United States kä ji̱n ite mi liŋi ɛŋu liŋi mɔ. Liŋi ni ɣöö kuäth ni Nuääri. Ci lɛ ruac kɛ politic dun. Wurɛ ci na ŋɔŋ wurɛ. Ci na ŋɔŋ, ci na ŋɔŋ, ci na ŋɔŋ. Wut ɛmɛ na ŋɔŋ. Wut ɛmɛ, wut ɛmɛ. Ka wut ɛmɛ gat. Gat thil gan wä mi thuɔŋ tekɛ United States mi kui̱ clear out. Anywhere gua̱n a jɛl a thin di go̱o̱r jɛ bi jek. Miɛth a duŋ Nuääri, miɛth a ŋu, miɛth a go̱o̱r Nuääri, miɛth a ɣöö Ŋundɛn, miɛth a ɣöö Riɛk Macar, Riɛk Macar mi ci miɛth kɛ 30 years. Ci miɛth kɛ 30 years. Ci dee ni ŋuɛni gat nyɛ kiɛɛr cual ruɛy kɛ dɔŋ jɛn dee ruac kɛ ruac mɔ. Ji̱n puɔ̱nynu ji̱ ram mi ci ji̱ miɛth Riɛk Macar yɛ miɛth 30 years ci kɔr pay thiac guamɛ kɛ 2020. I̱ tiɛ kuän mi wee go̱o̱r yɛn ɛ kɔŋ cuɔr a lɛk. Yɛn ɛ ba yɛ moc kɛ 20 million. Ci 20 million ci wä luɔc la wä 20 problem. Ni gat guur wec pal yɛ ruec kol a go̱o̱r ram te kɔrɛ duɔ̱ɔ̱r. Ni kɔŋ cuɔr alɛ kiɛ pal wec. Mi pa ya wi̱i̱ ciötdɛ ni, ɣä? Ca bi wec kɔn kɛ ɣöö alɛ bä te thi̱n. Ɣä, ba nyɔk luc jɔk. Ɣä, dee wä luɔc jɔk ram mi cia yiëth kɛ ji̱ tɛ̈run. Ni Bol Brown ni ji̱n ciɛ ɣöö ji̱ ram mi thil ji̱ piɔ̱u ciɛ mi gɔaa. Ni ji̱n min ti kɛ liɛŋ a ti kɛ liɛŋ a ti mi liŋ. Di ŋot ruacɛ kɛ kui̱ nath. Kä kumɛ ti in thi̱n wal. Kumɛ mëë ti in thi̱n wal. Kä thil mi cia ciɛny. Ɛ ɣöö bi na dɔ̱r ɛ ji̱n. Ɛ ɣöö ba ŋɔak kui̱c ɛ ji̱n. Ɛ ɣöö bi na daar ɛ ji̱n. Ɛ ɣöö bi na kuëth ɛ ji̱n. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n Bol Brown ŋa̱c jɛ guic yɛ. Duŋ kɔn rɔ lɔ guic ɛ thiak ma. Fuck. Wurɛ ji̱n. Kuoth Nuɛɛr a thi̱n. But ciöt Ŋundɛŋ la rɔ ɛ jɛ mɛ gath, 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 ŋa̱th, ŋa̱th. Wurɛ bä rɔ nɛn mi nɛn ciɛ mi ciɛ nɛn rɔɔd ni wen. Gaat Nuɛɛr diaal kɔn. Kiɛ wec Nuɛɛr mi dan. Ba päl tekɛ Bol Brown mi ci na juɔc wi̱c. Ŋɔ̱k na kɛ kum mi thil luɔt. Kum mi thil luɔt, kum ma pia gang. Everywhere. Corrupt country. We don't know that. Ni ji̱n mi jek bä. You don't even get so much benefit. Dɔ̱ŋ la kam i̱ yɔw ti tɔt bi cu wä riɛr kɛ. Ko jɛn ta̱a̱ŋ go̱o̱r yɔw. Ram kulɛ liɛm kä tëk North America. Duŋ mi kul tek Africa dee kulɛ pek di Bol. Gat guur kɔaŋ cuɔr alɛk. Jɛn ci wa ŋɔm kɛ jɛ man tämɛ. I̱ the way tëë kä Makal kiɛ tëë kä Jubɛ. Cɛ wee pit ɛ jɛn lo̱k wä kä Jubɛ ji̱n puɔ̱nydu mɛn wä Jubɛ mɛn radio lɛpɛ ti kɛ gat kä Africa ɛ kɛ radio rɔ lɛp kä Jubɛ. Camɛ na kɛ kac. Ruac kɛ ciöt Nuääri. Ruac kɛ ciöt Ŋundɛŋ. Ciöt Riɛk Macar. Kä gat guur kɔaŋ cuɔr alɛk mëë rɔ kap i̱ tëë kuäär mi wee, i̱ tëë kuäär mi wee go̱o̱r kä South Sudan. I̱ tëë wee ba muc ka̱n ɛ tämɛ la̱t ɛŋu tämɛ. Yi dee ŋuɛ̈ni mɛ yi te kɛl kɛ Nuäär kɛ tëë kuël ɛ lo̱k. Ciɛ yu nyɔk guuri ɛ ji̱n i̱ tëë kɛ budget mi bi wä jɛ kɔɔrɛ. Wurɛ ki̱ni ni kɛn. Ki̱ni ni kɛn lat ɛ ji̱ thuɔ̱k ki̱ni ni kɛn. What's going on, come back around. Ki̱ni ni kɛn. Kɛ yu ruac kɛ ciöt Ŋundɛŋ lap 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 lap. Ŋundɛŋ tëë gat tëë gat ŋa̱n kɛ ti ŋot tëëkɛ. Ci Nuɛɛri nyier baŋ kɛ kui̱ yio̱o̱ni ɣöö ba i̱ moc mi camɛ kä gat guur mëë kul support kɔaŋ ɛŋu mi kämɛ ji̱ mɔ tämɛ. Kɛ ɣöö la liɛŋ ni cuɔcdɛ. La liɛŋ ni jɛ la cuɔcdɛ kä Jubɛ. Kiɛ Makal gua̱a̱th tëë thi̱n. Ji̱n puɔ̱nydu. Ɛŋu ci lɛ nyɔk wi̱i̱ kui̱dɛ mɔ kɔaŋ cuɔr a lɛk. General kɔaŋ. Bak nɛmɛ lɛl. La go̱o̱ri ni wuni ciɛk ciɛk. Ma nikɛ duŋ mi thiek kɔn wä ji̱n dee kɔn rɔ smoke. Kui̱ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Duaŋ mi di̱i̱t, duaŋ mi di̱i̱t, duaŋ mi di̱i̱t mic. Bi ti gaa ɣöö ji̱n ruacni ji̱n kɛ kui̱ Nuääri, ruacni ji̱n kɛ kui̱ Nuääri, ruacni ji̱n kɛ kui̱ Nuääri. Ka wut ɛmɛ. Ka wut ɛmɛ ka. Thilɛ gat Nuäär mi thuɔ̱k mi te kä United States. Mi dee duundɛ ri̱t. Thilɛ gat Nuäär mi thuɔ̱k mi te kä United States mi dee duŋ gat ɛmɛ ri̱t. Ko̱o̱m mi lät ni duɔ̱ɔ̱r kui̱ ciɛ muɔɔri, it doesn't matter, man. Thilɛ gat Nuäär mi thuɔ̱k, mi gat Nuäär mi thuɔ̱k mi te United States mi dee duŋ Bol Brown ri̱t. Ciɛ man a thok wala man a ŋu ma tëë thi̱n ɔ. Wurɛ gaat Nuäär a lo̱k ti. Ko̱ ji̱n la guur ni kɔn nath. Ti ka iwä kɛ how many years? Kä ci bi nyɔk riŋ kɛ 2020 tekɛ kumɛ thɛl pam mi guuri. Ki kumɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk mi guuri, kɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk wee rɔ go̱o̱r mi̱eth ti cu nyɔk riŋ kɔrɛ. Ji̱n bia mi̱eth jɛ kɛɛl. Kɔaŋ cuɔr a lɛk cɛ cu riŋ ni. I̱ tɛ mi̱eth mi wee go̱o̱r kä South Sudan. Ba moc kɛ payment mi la $20 million jek thi̱n a month. Cɛ cu jäŋ 20 problem a month. Ji̱n in ci gat guur cu nyɔk pɛl. Ci cu tar rɔɔdu. Wi̱i̱ kä tek, wi̱i̱ kä nɛy kɔ̱kiɛni. Ɛn täämɛ ŋa la manager kɛnɛ supervisor Bol Brown. Manager ɛ Lol Nyakier. Supervisor ɛ Ruey. Kɛ nɛy läri kɛ. Wurɛ. Duŋ Nuäärä mi lat inɔ. Wurɛ biɛ nɛnɛ kɛ one day. But mi tëë gat Nuäärä mi thuɔ̱k. It doesn't matter. Gua̱a̱th ti thi̱n. This guy, you need to locate it, man. Just, I don't know. Ina ŋɔ̱ŋ, man. Bia keri cam kuɛn kui̱ Nuääri. Wi̱i̱ni kui̱ Nuääri, jäli kui̱ Nuääri. Ci ruac jɔr for no reason. I̱ köp a moc kɛ mi camä. Ni ji̱n ruac kɛ ruac ɛmɛnɛ. Ji̱n ram a lat payɛ te kɛl kɛ a i̱ ɣöö lat ɛ ŋut ini kɛ kɛn gaat Nyakier tini. Cɔl kɛ kɛ manikiɛn, kuäth kɛ kɛ manikiɛn, lɛl kɛ kɛ ŋu. Ji̱n ram a lat te ka i̱ ɣöö gua̱a̱mɛ. 5 years from now or 6 years from now, not a big deal. Ji̱n ram a lat te ka i̱ ɣöö gua̱a̱mɛ. Kuäth kɛ gaat Nyakier. Lat ɛ go̱o̱r ni kɛ ŋot kɛ kui̱ kɛ mëë ti ka i̱ ɣöö ci ka i̱ ɣöö nyɔk pär wee a i̱ ɣöö mëë ci ji̱ mi̱eth. Ma nikɛ. Ci cu riɛɛr kɛ kui̱ Nuääri a yɛn. Kɔn White Army ŋäc nɛy mi lät nɛy. Ŋäc nɛy mi lät nɛy. Ko the benefit jɛ nɛ mi ca kɛ ba̱ny piny kɛn te ca däk. Dee benefit ŋa̱t dee lɔ jɛ kɛ yɛn dee yɛn rɔ tuɔm kɛn wal dee yɛn ŋu lɛl dee yɛn cam. Ciɛ ti kɛ dec. Ɛ dec ni yɛn ti thi̱n ti kɛ 30 years dec i̱ ji̱n ti 30 years dec kä thil ɣöö bi ji̱n ɛ general mi liɛŋ ɛ Bol Bol ɔn ɛ general. General ɛ duŋ kuan kɛ ɣöö la go̱o̱n ɛ li̱th kuan gua̱a̱r ɛ kuan thi̱n. Gua̱a̱r ɛ kuan thi̱n kɛn yio̱w kɛn ɛ jɛn duŋdu. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t tëëk ɛmɛn tämɛ kin ni li̱w. Duŋ mi ti̱i̱ thi̱n kɛ ɣöö diaal dee kɔn ɛ da̱a̱ ti̱i̱ kä bɛ rɔ ca i̱ kuany la general, I don't think di ŋuɔ̱t. Kɛ la gua̱a̱r ni go̱o̱n gua̱a̱th thi̱n ti kuan thi̱n jɛn gua̱a̱r yio̱o̱ni kɛn gua̱a̱r kuan. Kɛn la luäŋ tɔ̱ni. Na ŋɔ̱a̱ŋ mac dhal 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 wi̱i̱ dueecni. Ɛn dia kueth wuni. Kui̱ ŋɔak lɔŋ wuni. Ŋɔak mi a pec cak pec cak pec. It's okay. Ŋa̱ckɛ mɛ lät kɛnɛ. Ɛmɛ yio̱w ben ji̱ mi̱eth diaal kɔn. Cɔl i̱ te ɣöö i̱ kumɛ South Sudan. Mi nanda kumɛ South Sudan te di̱n la ki̱t kɛ. Cia cu thil di̱t kɛ di̱n kɛ kui̱ South Sudan. Kɛ di̱n i̱ di̱t. Ciɛ mi kɛn kɛn ku kɛn kɛ thok ja̱a̱n ni ji̱n. Bol Bol ɔn. But mi bec kä ji̱ lɔ̱ŋ. Ɛ yäŋ ji̱ rɔ lɛl la ja̱ŋ run mi a mi ja̱ŋ tekɛ riɛk di rɔ nyɔk luɔc kɛ jur kɔkiɛni. Kɛ ji̱n la go̱o̱r la go̱o̱r ni kɔr min te gua̱a̱th te mi̱eth thi̱n. Gua̱a̱th te mi̱eth thi̱n. Ni ji̱n bi ruac kɛ jɛn ruac ɛmɛ. Ciɛ ram ci te kɔr. Kumɛ South Sudan nan duŋ mi kul te thi̱n wal. Ciɛ mi dee gaat nyɛ kiɛɛr. Okay, di dee kɛn di te cuɔ̱ŋ. Ram pa jiɛn kɛ 5 years from now. Cuɛ yu lɛt la ɣöö ciɛ tɛm iŋäcɛ kä South Sudan kɛɛliw. Na ŋɔ̱ŋ kɛ radio mi thɛrɛ wudɛ. Gaatku kak Ethiopia kɛ radio ku lɛp kä Jubɛ. Bia cu rat gua̱n ikun diaal. Kɛ run mi wi̱i̱ wä. Biɛ ba̱nykɛ. Ku la gui̱n dɔ̱ŋ bi ji̱n do̱raar ji̱n mi cual i̱ Bol. Wurɛ. Ca yɛ pɛr wee yɛn gat go̱o̱r kaŋ cuɔr alɛ. Ɣöö bi Nuäär cuŋä kɛ yɛn. Ɣöö bi Nuäär cuŋä kɛ yɛn. Tëë tuɔɔkä kɛ yɛn. Ca gat go̱o̱r cu kam kuäär mi yur yuc mi kua thil ram ni jɛ bä kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ raan a ɣöö. Kui̱ jɛ rik puɔ̱nydɛ bi cual i̱ thäl pädɛ gui̱c jɛ dee ɣɔ̱n nhɔk ni kuaŋ cuɔr alɛ. Pɛlɛ ni Nuäär tëë te ko̱r kɛ tëë nyieeny na kɛ 2013 tëë tekɛ Jubɛ. Nuäär tin kɔn tin te mi nyieeny na 2013. Guic jɛ dee nhɔŋ kɔŋ cuɔr a lɛk mi nyieeny kɛ. Bi rɔ kua duec piny, bi rɔ kua duec ku jɔk rɔ wɛth baaŋ. Dhal ji̱ kɛn bä ni ɛ pany ja̱a̱n dee ja̱a̱n ni ɛ pany jur kɔkiɛn dhɔl kɛn ji̱. Ko look at your stupidity. Wi̱cdɛ cu riɛt ciɛ muɔɔr ɛn go̱o̱r ɣöö bä yɛ lan di nap lan ɛmɛ at this time kä ti̱i̱n in wal. 30 years ɛŋu ci lɛl ɔ? Ŋa bi ji̱ wä liŋɔ? Kä la go̱o̱r ni guam buɔkdu gua̱k kuan. Kɛnɛ yio̱w. Na kuäl bɛ ŋɔ̱ŋ at this time. Pay jiɛn gua̱a̱ 2020. 2020 gua̱a̱ pay yieth pom na cu lät ci government of South Sudan ŋi̱i̱c jɛ kɛɛliw. Ni ɛ Nuäär diaal kɔn te thi̱n wal te nyin a 2013. Lo̱k kɛn ji̱ pɔ. You don't even know. Jɛn lo̱k ya wä lo̱k gat guur kɔn cuɔr a lɛk. Ɛ bɛc de jek. Jɛn kua yum led ɔ. Kä South Sudan. Di ŋɛn ɛ tëëkɛ kuäär mi wä go̱o̱r te yio̱w di go̱o̱r 20 million, you can have 20 problem. Wuni yɛn. Ɛn ram mi tekɛ riɛk ɛ Nuäär. Bɛ bɛc de jek. Bɛ bɛc de jek. Ya na ŋɔŋ ya kɛ ya. Bol Bɔrɔn. Bol Bɔrɔn ya na ŋɔŋ. Ruac kɛ nonsense. Ji̱ ram mi ken tekä South Sudan bi ti diaal bi kul ŋa̱c. La jakä ni ji̱ kɛ math thiec mi ko manager kɛn supervisor kɛn gan nyɛ kiɛri. But I don't think they give you some bɔ. Ŋa̱c kɛn jɛ wut ɛmɛ mind cɛ depressed. Ciɛ gua̱a̱th ti thi̱n United States ci depressed, bro. You need to help yourself. Radio du mëë wal jɛn duelɛ wal, duelɛ wal mɛn tämɛ. Nɔmɔ ca dee ŋa̱c ɣöö te riɛk thi̱n ɛ pic. La lo̱k ni gua̱a̱th ci yio̱w pɛl thi̱n ɛ bi wä. Gat guur kɔŋ cuɔr a lɛk ŋu ken ruac ciöt ɛmɔ. CDR ŋu, aŋu mi ken ciöt ɛmɔ kɛk ɔ. Kiɛ ŋäc jɛ ɣöö bi ŋuak jiäk aŋuan. La lo̱k ni ram mi ci ben ciɛ ŋäc jɛ. Ji̱ South Sudan kɔn di wä ŋa̱cnɛ kɛn diaal. Kua diaal kɔn. Kä mi la yi̱th kɛn ɛ 24 hour. Lamɛ kɛ. Ka wut ɛ dɔaŋ di̱i̱t ɛmɛ. Ŋuɛn ɛ dɔaŋ China kɛ ɣöö Chinese dɔ̱ŋ dee car kui̱ ciɛ mani. But wut ɛ mi lo̱k kä Nuäär mi ba käm raar ji̱i̱t. Ɛ ɣöö thilɛ gat Nuäär mi thuɔ̱k, mi thuɔ̱k, mi thuɔ̱k. Gat Nuäär mi thuɔ̱k, mi thuɔ̱k. Mi tekɛ United States mi tekɛ gat Nuäär mi thuɔ̱k. Dee ji̱ clean up. It doesn't fucking matter, man. Dee lät kä mi la̱t ji̱. But one day time will come. Kä cua ruac kɛ ciöt Ŋundɛŋ, Ŋundɛŋ tëëkɛ gaat kan kɛ tëëkɛ gaat kan kɛ ci ŋot tëëkɛ mɛn täm. Duŋ mi kul tɛŋ guam ni ji̱n di ruac ɛlɔ̱ŋ. Ci ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ United States thil nam mi guam mi kui̱ take serious. Bol Bɔrɔn gaar yɛn gaar la bia take serious. This guy gaar thil a latdɛ wuni. Thil a latdɛ. Thil a latdɛ. Yɛn la min ni kɛ. Ɛ ɣöö go̱o̱rä mi camɛ. Cä min nikɛ. Ni ɛmɛ tëë kɔr Salva tëë kä jɛn kumɛ South Sudan ɛmɛ. Ciɛ ɣöö min ni jɛ. Go̱o̱rä mi camɛ. Ɛ mi camɛ la kuän. Mi camɛ ki whatever. Ko the first number one kɛ kɛn yio̱w bi kuän kulɛ ben. kiɛ whatever. Cä min yɛ kɛ ɣöö tëë go̱o̱rä ni kɛ ni gan nyɛ kiɛ ŋäc kɛn ma Bol Brown. They know how you playing the game. Wärɛ nyin Nuäär ti lo̱k tini. Bi an dia kueth mɛn. But gat ŋuayɛ kueth. Kueth cä go̱o̱r, cä go̱o̱r, go̱o̱r ni bi na rɔ kɛp a thiak, bi lɔc na thuɔk, bi ram kɛl wä mun, bi ram kɛl wä thiec. Ka̱ny ni baŋ ya kɛ, ba na ŋɔŋ kɛ, bi na ŋɔŋ kɛ ti kɛ United States. Ɛŋu mɛ kin yɛn ku lat ɛn wec ni wal. Riɛk Macar bi loŋ kä ti kɔɔr 30 years. Kä thɛm mi ci lat kä kin lɛn kɔɔrɛ. Bi riɛk di ben wä wal ɛ Nuääri, Nuääri. Ko̱r yɛ kual tɛ̈r wat. Dɔ̱ŋ ka̱n ji̱n in dapɔ. Wec nuɔ̱ɔ̱nan, wec nuɔ̱ɔ̱nan guic yɛ bä wäni. White Army bikɛ blame kiɛ ŋu, but ji̱n mi yieth nyin ji̱ IO kɛ yɛn ji̱ kumi. White Army bikɛ blame di. Kä medication kɛ ŋu diaal mi a ba̱ny piny in gua̱a̱dan. Ŋa dee kɛ lɔ collect cikɛ yɛn. Cɛn ɛ bi lar ji̱n kɛ ji̱n ci ji̱ raan kumɛ South Sudan. Ɛ just gua̱n ram go̱o̱r mi̱eth. Ram mi dee lat kɛ gaat nyɛ kiɛɛr kɛ kɛn. Mi ya ba̱ny piny dɛ kɔn. Ɛ ŋa dee kɛ lɔ cikɛ yɛn. Ci kɛn dee benefit kä kɛ. Ɛn guam yi ko̱r thuɔɔk thi̱n ci nyin kua bɛny piny. Lak mi thɛm mi wulɔ̱ŋ yi kap yi destroy. Ni mɛ kɔn te na wuɔɔr tämɛ. Ko̱r yɛ dak nyɔkɛ. But kula gɔaa ni ko̱r mi thiek ji̱kɛ. Kula gɔaa ni ko̱r mi thiek ji̱kɛ, Bol Brown. Ci lɔcdɛ wä det kɛ Nuääri, ciɛ tiɛ mi ciɛ ji̱ Nuäär, ciɛ ca yɛ dap Nuäär, ciɛ muɔɔr Nuäär, ciɛ guur Nuäär. Ɛŋu la rik dɔ̱ ma. Wut ga̱ri, ɛŋu la rik dɔ̱ mɔ. Riɛk Macar biɛ nyiri. Kä mi ti kä Jubɛ mɔ kä ji̱n raan South Sudan guer kä Jubɛ bi wä latdɛ jakä thi̱n ji̱n. Tɛm ticket bi wä bi wä latdɛ. But leave White Army alone, leave Nuääri alone, leave White Army alone, leave Hali alone, leave Ŋundɛŋ alone. Ŋundɛŋ a ji̱n cɛ lamɔ. Kɛ ji̱n bɛ moc riɛkɔ. Na ŋɔ̱ŋ kɛ radio mi kuec kɛ ɣöö tëëkɛ garage kiɛ tëëkɛ mi cuali trailer. The fuck, nigga. Na ŋɔ̱ŋ lɔ̱ŋ mɛn. Cam yio̱w kɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. Pɛy mɛn ɛ kam ji̱ kɛn. Ji̱ ca pɛy kɛ bebɛ duali, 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 Nuääri, Nuääri, Nuääri. Bɛ thuɔk ɛn radio mɛ. Bɛ thuɔk thunɛ. Kɔn kuäär mi wa kuäär mi niw kä South Sudan. Cɛ wee ŋɔm. Ciɛ liŋ ni gan nyɛ kiɛ ni kä lo̱l mëë lar yɛ kä ɣöö. Let's keep, can jɛ keep strong in this government. Kä ɣöö mi wa thäl pa wä woc kɔn diaal ba kɔ woc mɛ ji̱n Bol Brown. Kɔ ŋäc kɛn jɛ bɔ yö, ŋäc kɛn jɛ ɣöö you are nothing to them. Ŋäc kɛn jɛ ɣöö ji̱n ram la guur li̱th kuan. Duŋ mi ji̱n general mi ŋa̱ckɛ bi jɛ ni gat guur kɔaŋ mëë cɛ ɣɔn i̱ tëë kɛ kuäär mi kam jɛ ɛn ca yɛ woc nyuɔ̱r ca yɛ nyɔk ɣɔk gua̱a̱k kɔam. Cɛ nhɔk bä ci lɔc tɛth kä cɛ bi wä no̱o̱k. Kä kɛn two thing mi wä no̱o̱k ba nyɔk yuɔrɛc. Kä wä ran IO. 100% IO, including you, Bol. Including you. Only 2020 guam. Duŋ mi kum mi cie mafia. This country mi, 'cause this country is corrupt, man. Mafia, gang everywhere. Duŋ mi kum mi thuɔk. Kat guur dee tekɛ thi̱ji̱n. Kiɛ mi cɛ dee cam ni jɛ bɔ. Wärɛ dee na kä 2026, bro. It's time for us, not for you. Get your brain together. Get your shit together, man. Lo̱k Nuäär bi jek ma go̱o̱r. Lo̱k Nuäär bi jek, bi jek, bi jek ma lo̱k Nuäär. Ba ka̱m raar ji̱r kiɛ ba ka̱m raar wi̱i̱r kiɛ ba ka̱m raar wäni. Na ŋɔ̱ŋ kɛ lɔc mi teni kuän thi̱n kɛn ŋu. Bro, ci na ŋɔ̱ŋ lɔŋ, man. Ruacni kɛ nyin kun kä yɛn ji̱ South Sudan. Na ya na ri ca kä joc, ca kä kil. Duŋ mi kul thiek ɛ dee ji̱ clean up. Ka jɛ jɛ kiɛ nhɔk yɛ. Dee ji̱ clean up, bro. But time will come, someone will do it. Ram lɛ gan wär mi thuɔk mi ci ŋäc ɣöö guut ɛmɛ mi latdɛ. Ɛ mi jiɛk. Mi tekɛ thi̱n juɔ̱ɔ̱r diaal. What the fuck? Mi tekɛ thi̱n juɔ̱ɔ̱r diaal kä South Sudan kä ruac ɛ kui̱diɛn. Bi mi̱eth ben ɣöö ba bi mi̱eth kɛ ɣöö bi lan duŋ Nuäär, duŋ Nuäär, duŋ Nuäär. Kä mëëdan mi yɛ lar radio is not, cɛ lɛ ŋuɔl a duŋ Nuäär, ɛ duŋ South Sudan. Ŋuɔl ɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Bi ni nyin lat la kɔn. Diɛlɛ kɛ yiëëkun yɛn ji̱ IO. Kɛ ɣöö IO kumɛ. Kɛ ɣöö yɛn ni rum ni IO nyɔk a kap dee yɛn wä ri̱ŋ in jɔk nyɔk. Yɛn gat guur kɔaŋ cuɔr a lɛk. Muɔth li ji̱n. La guur ram te kɔrɛ duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ram thil duɔ̱ɔ̱r kä lat ni thuɔ̱k. Ciɛ dee nhɔk. Wurɛ. Ɛ Ŋundɛŋ bä wala lat ni ciaŋ wurɛ. Kuak cikɛ rual wal bi kuak rual muɔɔr. Ni ji̱n ŋuci cɛrɔ. Ŋuci cɛrɔ. Ma Bol Brown. Ji̱n duaŋ mi di̱i̱t mi ki̱ny ŋuak lɔ. Fuck nigga. Ci na ŋɔŋ. Gat Nuäär mi tëk gat Nuäär mi thuɔ̱k garɛ kä United States. Mi tëk gat Nuäär mi thuɔ̱k. Mi ŋäc ɣöö wut ɛmɛ. Min lat ɛ stupid thing. Wurɛ Bol Brown. Ɛn ɛ jɛn ɛ bakä jɛ. Gat ɛmɛ. Ciɛ ɣöö mini ni jɛ. Bol Brown cɛ mini jɛ kä ɣöö. I̱ go̱o̱rä ni kumɛ i̱ kuɛ miɛn i̱ kuɛ thapɔn i̱ kumɛ South Sudan. Min go̱o̱rä kä ruaadɛ ɛ benefit kä ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r cam. Ba ku lo̱c jiök ruac ni kɛ ɣöö ciɛ ji̱n ruac diaal ɛ kual lat i̱ te kual lat i̱ ji̱ kɛn lo̱c ni kä ji̱. Ruac diaal a lat i̱ Buɔl Bärɔn. Duŋ mi ji̱ ram mi tekɛ ca̱r ti kɛ brain mi ciɛ ci kɛn brain mi te ji̱. Ci kɛn brain mɛn. Man plɛk wi̱c man plɛk. Man plɛk bi yɔt bɛ wi̱rɛ nyɔk riet ram mi ci yɔt la gua̱n tɛɛrɛ. Bɛ nyɔk laŋ. Kiɛ dɔɔk til kɛ jiök cäŋ yɛ duec bɛ nyɔk ben duec juɛl piny. Ay ɣöö kulɛ nyirɛ, ay ɣöö kulɛ nyirɛ, ay ɣöö kulɛ nyirɛ. Ci te thi̱n for how many years, man? Dee la ŋuɛn ram dɔ̱ŋ mi la mi ciɛ mi te gan nyɛ kiɛɛr. Kɛ gan nyɛ kiɛɛr kɛn la manager wä tɔni. Manager jɛ lo̱l. Supervisor ɛ jɛ ruɛy. Ca jiök bi guëë ɛlɔ̱ŋ. Liŋɛ gɔaa duŋ mi ji̱n wun di̱n ŋäc ŋɔak. Ca jiök bi guëë tämɛ ku guëë. Kɛ gan nyɛ kiɛɛr la da̱ŋ wuni ni kɛn ni mëë ci kɔr ay ɣöö. Ci ay ɣöö lät mɛrɛ riɛk du walɛ koth. I̱ thilɛ mi cam yɛn ɛ yɛn gat guur kɔaŋ kɔaŋ mɛ riŋ ɛn i̱ tëë kuäär ba ka̱m kä South Sudan. Cɛ ko̱o̱r tëëdi ca cu mɛt ɛmɛ ɛ wä lɛl nɛmɛ kɛ ko̱o̱r mi tuɔɔk ɛ yɛn. Ko̱o̱r mi tuɔɔk ɛ yɛn ɛ wä nuääri cuŋ kɛ yɛn. Ca cu pɛl kɛ ŋa̱c ɛ raan ŋa̱c ɛ wä ba wä set up kɛ family de ca cu nööŋ ɛ ja̱ŋ ji̱n kuäär. Cɛ cu cuɔ̱ŋ ɛ kuäär nööŋ jɛ kɛ rɛy UN mi ca jɔr jɔr jɛ bɔ. Bia jek thi̱n mi lo̱k yɛn ɛmɔ wuni. Nuääri ti lo̱k yɛn mi ci ji̱n puɔ̱ny mi jɔl bol. Ɛn nuäär ɛ lo̱k mi kɛ mi lo̱k mi ŋa̱cɛ kä ruaadɛ daap i̱ nuäär, mi̱th i̱ nuäär, gɛr i̱ nuäär. Ruac i̱ kɛ nuäär. Ruac i̱ kɛ thok nuääri ɛ nuäär. Wut ɛmɛ duŋ mi ca juɔr gaari. A wurɛ. Kuoth nuäär a thi̱n. Cuɛ lat i̱ an a lam. Lam ŋɛ ni ji̱ Ŋundɛŋ bɛ lam ni ji̱. Ŋundɛŋ bɛ lam ni ji̱ Bol Bärɔn. Cuɛ bap kɛ tak. Cuɛ bap kɛ tak. Kɔn nuäär diaal ti thil ram la ruac kɛ ciöt Ŋundɛŋ. Ɛn ni ji̱n kä rɔaadu kɛ ɣöö go̱o̱ri mi cam mi kä Jubɛ. Ba ji̱ kulɛ jäkä pɛy ciɛk tɔt kɛ ɣöö dɔ̱ŋ jɛn ta̱a̱ kurɛ support kɛ jɛ kä United States of America. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ kurɛ support kɛ jɛ kä United States of America. Ba ji̱ moc mi tɔt bi tha̱a̱ŋ jiɛn wä nyɔk jäkä gaatku bi duel wä nyɔk pɛy kɛ mi kɛ duel kɛ mi tekɛ ji̱ thua̱ŋ. But bro, you will run away. Your stuff gonna be dry soon. Kuäär South Sudan nan bɛ wä ŋɔm. Thil pɛ wee thɔ wal ɛn tum yɛn ɛ kɛ wal Egypt kiɛ wal Sudan kiɛ wal United Arab. Ɛ United Arab ala riŋ ɛ thin ɛ yur yur yɛn bok ni ɛ thɔŋ mɛ. Ɛ Iran. Kar ci ŋuɛn ɛ wun mi bum dhɔrɛ. Kɛ ɣöö ba jɛ wä lɛl a slave. Ɛn Jubɛ dan mi ci cop thin ji̱n Bol guic ɛ dee nhɔk ɛ pic kɛn juɔ̱ɔ̱r diaal kɔn guic ɛ nhɔk kɛn ni. Nhɔk kɛn ni. Bidio ni lam ka guic i̱ tëë lat bɛk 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 bɛk. Tëë lat. Cikɛ nan alɔŋ kɛ ɣöö cikɛ pit bi years ago. Lam ka guic i̱ gɔaa. Bidio ni kɛ lam ka nyɔk rewind kɛn diaal kɛn diaal kɛn diaal bi nyɔk liŋ. Bi rɔ liŋ kä rɔadu kiɛ ci rɔ bi liŋ. Wurɛ ji̱n. Kɛ kɔn wa̱i̱ ɣam thil gua̱a̱n i̱ thi̱n ɛ wec nuääri mi naan. Ca ko̱ri kul tɛth thi̱n kä la ŋot ɛ thi̱n ina thi̱n. I̱ biɛ ku la rɛ a köpɛ ca yiec. Duŋ mi ti kä gua̱a̱m di yiec. Ji̱n puɔ̱nydu. Bɛ tɛk gat nuɔ̱ɔ̱r one day, bɛ tɛk gat nuɔ̱ɔ̱r mi thuɔ̱k mi gɔaa. Mi bi nyuɔth lɛthin, ciɛ lɛthin, ba tɛn in ji̱ kɔk. Kɛ lot ɔnɔ kɛ wi̱i̱ waŋ kɔk bro. Ni white man, mi ba lat i̱ thok kɛ white, kɛ white ni ji̱, what the fuck? Go back to your country. Na ŋɔk ɛ radio mi kuec kɛ wä tëë garage kiɛ tëë kä mi cual i̱ trailer. The same location, 24 hour. Nuɔ̱ɔ̱ri nyier baŋ. Ca i̱ lel ŋukɛn. Kä mëë ji̱n ca i̱ dap la nuäär, kä ca i̱ mi̱eth la nuäär, ca i̱ gal la nuäär. Bi mi̱eth a ɣöö ba i̱ pɛy kɛ ɣöö kuänh ni nuääri. Ji̱ ram pay wä kä kumɛ South Sudan guamɛ kɛ 2020. Ci cu lät ci ŋi̱i̱c jɛ kɛɛliw ti diaal. Ŋui̱ kacdu cia guic kärɔadu, kacdu ci ja guic kärɔa. Ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö South, ɣöö nuääri ti, ɣöö bikɛ tekɛ kɛ ti diaal ti ɛ ji̱n. Ɣöö mi na daar ɛ ji̱n. Mi na kuëth ɛ ji̱n. Na ŋɔŋ lɔŋ mɛn. La ni nyinkun yɛn ji̱ South Sudan. Kumɛ, yɛ kɛ kumɛ kuɛɛdɛ, kiɛ kumɛ ŋuŋuni, kiɛ kumɛ cual ŋuŋu, what is name? Look like a government of pig. Kumɛ kuɔn dhɔr. Gua̱ndun wee. Kɛ wädɛ, gua̱ bia nyɔk wiee thi̱n ɔ. I̱ wɛɛ, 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 wee. Kä bia rɔ bulu kärɔɔd, kärɔɔd, ni kärɔɔdun. Wɛrɛ Kuoth Nuɛɛr a thi̱n. Leave Ŋundɛŋ alone. Leave White Army alone. Leave ciöt mi cɔal i̱ Nuɛɛr alone. Kɛ ca i̱ dap la Nuɛɛr, ca i̱ mi̱eth la Nuɛɛr, ca i̱ ŋulɛ la Nuɛɛr, ca i̱ gar la Nuɛɛr. Kä bi wiee Nuɛɛr, Nuɛɛr, Nuɛɛr. Kar nhök yio̱o̱ni mi teni ci. Bi mi liɛm kɛ yio̱w kä ti̱i̱ni kä United States of America. Ŋu yɛn rɔ go̱o̱r wec mi jek yio̱w. Bi mi liɛm kɛ yio̱w kä ti̱i̱ kä United States. Wërɛ kä mi jɛn tëëkɛ rɔɔdu, bi kuak wä ŋɔm thun. Kä mi ji̱n wun bi thuɔk ku gat ku jak, kä ku lät kä Jubɛ kɛ radio du. Yɔ bi kɔt bi ku nyɔk, ku lo̱k wä di, ku ŋi̱c jiɛ ŋuak jiɛkɛn. Na ŋɔŋ ya kec ruac kɛ ciö Nuäär ni ciaŋ. Ca Nuäär lɛl nɛ. Cɛ ku gɔaa piny. Cɛ ku gɔaa kä mi̱th ca mi kuɛn kɛ thok Nuääri. Puakɛ kɛ thok Nuääri. Lɛl iŋu kɛ thok Nuääri. A Bol Brown ci na ŋɔŋ lɔŋ ma ji̱n wut mi̱th. Wut mi̱th, I don't know, man. This guy was human. Cɛ ti thi̱n kɛ bɛ mɛn wal kä thɛmɛ cɛ ni cieny. Ɛ cieny ni mi bi lɛl kä ɣɔn in dɔŋ. Bi dɔŋ ɛn kä America dan kä jɛn gɔaa ruac ti thi̱n wala whatever, wherever you are. Bi jiɛ bi ti thi̱n. White man bi nhɔk. Ji̱n. Ŋɔŋ na wɛ kɛ radio mi puc kɛ gua̱a̱ bɛ wä guut thi̱n. Guut in wä bɛ wä ŋɔm thun. But thäl pɛ wee. Gua̱n ɔnun thäl pɛ wee. But la mɛ ruac kɛ manager ku gɔaa. Kɛ manager ɛ lol. Supervisor ɛ ruëy. Kɛ kɛn nɛy ti kui̱ ɣa̱r yɛ kä Jubɛ. Ca yi päl jɛ bɔ kɛn. Kɛ ŋa̱c kɛn jɛ ɣöö nɛmɛ mi thɛl mi te wi̱i̱dɛ. Nɛy ti pay a yieth kɛ gua̱a̱m. Lak a kueth mɛn manikiɛn. Ŋa̱ bi kɛ tekɛn. Wärɛ Nuäärɛ lo̱k ɛmɛ wärɛ. Nuäärɛ lo̱k ɛmɛ. Bi wi̱i̱ kɛ mer gua̱a̱mɛ, kä bi wi̱i̱ kɛ ji̱thku. Bi wi̱i̱ kɛ mer, kä bi wi̱i̱ ji̱thku. Time will come. Yio̱k bikɛ thuɔ̱k. Radio mi bä ŋɔm. Ko radio mi thil second hand. Just only one person. Radio mi ŋɔŋ na United. Gar, gar, gar. Ka Bol Brown mi gar wala Bol ŋu wala Bol Bol wala Bol Bol wala ŋu. Fuck. Ɛn ɛ jɛn. Bä ruac dee cuɔ̱ŋ nɔ. Ɛ jɛn cieŋda walɛ kɔn kɛ nɛy ti. Ɛ jɛn cieŋda kɔn kɛ walɛ. But kɛ mɛ bä lat ji̱, mɛ bä nyɔk ji̱ kä ji̱ gɔaa, Bol. Liŋ a gɔaa, kɛ ŋa̱c jɛ guic ji̱, kiɛ ciɛ guic, bi video rɛ wä liŋ. Anything mi lo̱k kä, lɛn yɛ. Kuethini, it's okay. Bɛ loc kɛ nan kɔn kä ruaadɛ, ɛ jɛn, bɛ loc. Mi thiak kɔn, diɛ do̱ŋ ni ji̱ dɔɔr. Diɛ wä loc la do̱ŋ ni ji̱ dɔɔr. Anything we go latdɛ. Kɛ nan kɔn ba loc yɔ, kɛ nan kɔn amäth. Ci kɔn nan mi di̱i̱t. Duŋ mi thiek kɔn, kɔn lɔ thiek yɛn tëëkɛ pay hour, cäŋ tëëkɛ 2 day, yɛn tëëkɛ 5 day. Diɛ gɛɛdɛ yɔ doŋ dɔɔr. I don't give a fuck. Diɛ cu loc kudu ɛ guic yɛ. Thilɛ lat kɛ ca wee, thilɛ lat kɛ ŋu cu lat kɛ ca wee. Lamɛ lat ni yɛ straight mi tëë mi lo̱k. Kɛ you my enemy. You and Kɔaŋ Col Alɛ. Kɛ kɛn yɛn wä bi Nuääri bi ti kɛn ti cuŋä kɛ yɛn. Kɛ kuäär mi yiŋ yiŋ mi kuec kɛ ni gua̱a̱ bi thi̱n ca yio̱w mɛt. Ciɛ dee wä nhɔk ni yɛ kä kɛ yɛn ji̱ IO. Yɛn ji̱ IO for how many years? Dee wä nhɔk ni yɛ this time. Ciɛ wä kumɛ mafia. Kumɛ ɛ gɛŋ kɛɛliw. Go̱r raan mi camɛ kärɔadɛ. Gua̱ndɔɔŋdun mafia bɛ jiɛn thunä. Gɛŋdun in di̱t kuäär in di̱t bɛ mi wee wä. Bia wä ni yɛn gɛŋ dɔ̱kiɛn i̱di. Ji̱n la wi̱i̱ kui̱ Nuäärä mɛ. Bi nhɔk ni Nuäär mi ciɛ ji̱. Bi nyin, bi nhɔk ni Nuäär mi ciɛ ji̱. Kɛ ɣöö Nuäär mi ciɛ ji̱ bɛ wä kui̱c mi lätdi. Thilɛ gua̱a̱m wä ni thi̱n a wecda mi naan. 200% mi naan a wec Nuääri. Thilɛ gua̱a̱m wä ni thi̱n ba yieth ɛn ko̱r ŋut ɛ luny ni thi̱n. Mɛmɛ bi li̱w bɛ lɔl ruɔth ala wec Nuääri. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n mi cɔl i̱ Bol. But bi buarɛ kul tekä gaatku kä bi bɛc di ji̱ gaatku. Ko̱o̱ŋ kumɛ nɛmɛ South Sudan mɛ mi wä wä. Wurɛ. Bɛc di bi ji̱ gaatku tin tekä Africa ci ma ti ti ku guam kɛ ti diaal ti kɛ kawaini. I'm talking about your kid back home. Kɛ kɛn ni di bɛc di ji̱. Di wec Nuäär mi diɔ̱k baŋ kɛ kac i̱ kɛ go̱o̱r mi camä. Bi cu kueth, bi cu kueth, bi cu kueth, kueth ina kueth, kueth kɛ ca̱a̱r. Mɛ ram ci ko̱o̱r a luäŋ. Kɛ ji̱n ci ji̱n gua̱n ko̱o̱r bä. Ni kä physical, ni kä physical, ni kä physical body, ni kä ta̱a̱ ŋuɛc ji̱ ci ji̱n wut ko̱o̱r. Thok du jɛn ruac ɛlɔ̱ŋ. Nuäär ni kɛ luäk at this time. Kä mëë ti thi̱n wal. Wi̱i̱dɛ kɔn kɛ wi̱i̱ kɔ, kɔn Nuääri. Te kɔn kɛ wi̱i̱ kɔ. Thil gua̱a̱m nɛy thi̱n. Bi nɛy yieth kɛ, ŋun ɛ luc nɛy thi̱n. Mi dɔ̱diɛn dee wä thi̱n, yɛn ji̱ IO wuni. Yɛn ji̱ IO mɛ bä la̱r yɛ. Ɛn a lät yɛ, kɛn a lät, kɛn a lat 24 hour, kɛn a lat. Yɛn ji̱ IO kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Ɛn cɛ lar kɛ kua̱rkun tekä South Sudan. Kua̱r kɔn. Tin cam ni kuan. Tɔ̱ɔ̱cni kɛn weni. Yɛn tin te yɛn kɛ front line 24 hour nyi yɛn. Tekɛ kum mi go̱r yɛn bi yɛn jor jiɛm bi yɛn ciɛny. Wuni ruac yɛ kɛ gɔaa. Yɛn kua̱r IO. Yɛn kua̱r IO. Ko̱r luäŋ yɛn ɛ. But the problem, the weakness, nɛɛkun tekä South, kä tin tekä South Sudan. Peace ba la go̱r for what? Peace bia go̱r kɛ ŋu kä yɛn kɛ go̱r yɛn bia regime bia change. Ti regime la change kɛ peace. Hä? Ɛmɛ cɛ Donald Trump kɔnɛ. I̱ tekɛ Iran mi go̱o̱r ɣöö i̱ bɛ change kɛ ko̱r. Tɛmɛ ŋuɛn ɣöö kɛn a cɔk thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn nuclear weapon mi tuɔɔkɔ. Mi wee ŋut kuɛ continue. America dan ba dɔ̱ŋ ba yɛ buɔ̱m ni nyɛn thi̱n dee buɔt bɛ rɔn thi̱n bɛ wee ri̱ŋ ɛ kɛnɛ dee. Bɛ dup dup kui̱ ni ŋuak mi ŋuɔt ti ŋuɔt tëëkɛ. Yɛn ji̱ IO regime na cɛny kɛ kɛ ko̱r kärɔadɛ. Ruacɛ kɛ kua̱rkun te tekɛ Jubɛ. Ko̱r diaal kui̱ ŋa tëë tini yɛn pa̱nykun yɛn ji̱ IO. Ɛ cäŋ bi White Army te kɔɔrun. Ɛ weakness tekɛ yɛ. Kɛ yɛn ji̱ kumɛ ko̱run South Sudan ɛmɛ run. Mi cäŋ cia wä thi̱n ɛ ja kɛp. Cikɛ kɛn Nuäärä kärɔɔdiɛn bi ruëc tɔ̱ni. Kä cikɛ White Army. But yɛn mi go̱r yɛn bia regime bia change regime buɔl bɛ rɔn ɛmɛ kɛ kɔŋ cuɔr alɛ kɛ gat yɛn do̱ŋki. Kɛ gua̱n kɛ gua̱n nɔn ni Salva kɛ gua̱n ni Bol Mel kɛ gan nyɛ kiɛ ti. Wuni ruac yɛ gɔaa. Cua yɛ ŋɔ̱ŋ na IO for nothing. Nɛ kun dee Jubɛ ti ruac yɛ kɛ. What is the point mi lɛl kɛn kɛ Jubɛ? Yɛn ji̱ IO di. Yɛn kua̱r IO kɛ ŋa̱c yɛ yɛn video ni ka guic. Kɛ yɛn ɛ Jubɛ. Why you eating food with your enemy? Kä dee ni kun ti nɛ kɛn ko̱r. Gua̱n ni diaal. Kä yɛn ti ni ŋäc kä ti yɛn Jubɛ kä Makal kä Jubɛ kä ŋu. Cam yɛn kuan kɛ your enemy. Why? What is the point? Kä mi mɛt yɛn kɛ nɛy ti jiök kɛ kɔk kɔk ɛ cua yɛ ko̱r tɛ. Let just be kɔ garɛ tɛ garɛ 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 garɛ. God, what's wrong with these people, man? Regime ca change for peace, huh? Change kɛ ko̱r. Yɛn kɛ yɛn kɛ yɛn nɛy kɛ yɛn ji̱ kumɛ. But garɛ ruacɛ kɛ nɛy ti te tekɛ Jubɛ. I see this is not good. Kɔn garɛ di ŋut ca bi kuɛn kɛ your enemy kä ca kuäär ya yɛn. Ɛmɛ cia guic mɛ ca ran mɛ ca buɔm mɛ a kuäär ɛ näk tämɛ ci na te cuŋä. La cɛ daŋ nyɔk. Ɛn yɛn ɛn yɛn Riɛk Macar ca yɛn bin yɛn. Ran a wa. Let me get my paycheck. Yɛn ji̱ IO ruac kɛ kua̱rkun tekɛ Jubɛ wuni. Ɛ kɛ ci mi̱th kɛɛl kɛ your enemy. Jubɛ rɔ dɛɛk a dɛɛk kiɛ Makal. Garɛ garɛ. Yɛn ti nɛn ti yɛn ɛ ko̱r 24 hour. Nɛy ti mi̱th kɛn kɛ garɛ. Ɛ kumɛ ni mɛ garɛ. Kumɛ Bol Bärɔn mɛ ko Bol Bärɔn ɛ IO ri. Mɛ tɛ ciɛ ciɛ dɛ ki tɛkɛ kumɛ South Sudan mi ŋɛɛ luɔtdɛ ciɛ dɛ ŋa̱c. Ram pay jiɛn guamɛ kɛ 2020. Dɛ ci wä tëë mi wee ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. But yɛn yay ɣöö ruacɛ kɛ nɛɛkun tekɛ Jubɛ. Yɛn kua̱r tin te kä pɔr online yɛn diaal ruacɛ kɛ nɛy tekɛ Jubɛ. What is the point? Ɛŋu lɛl kɛn ɔ? Ɛŋu mɛ lɛl kɛnɛ? Ruacɛ kɛ gɔaa wuni. Yɛn tin li̱w yɛn waŋ ko̱o̱r kä ti cam kɛn kuɛn kɛ your enemy. Ɛ ko̱o̱r di̱t kul te yɛ ran mëë ya kuɛn ɛn ya näk tëë di̱t ɛmɛ. Ɛn ci dɔ̱p ma cɛ cärɛ kɛ nyi̱th cikɛ na nyɔk näk. Wuni ɛ cäŋ kui̱. Kä tëë ko̱r kɛ smart way kä bumi. La ma go̱o̱l la ya jeki. But mi ci rɔ lɛl a gua̱n luärä mi ca yuɔr ɛn to̱ŋ piny. Mi ci kɛɛl kɛ your enemy. Ca mi kuɛn kɛɛl kɛ ram gua̱n tɛɛru. Nɛɛkun tin däkɛ rɛ pɔr online. Cɛ make sense. Ciɛ kɛ yɛn kua̱r tin te kä IO kɛ kuec yɛn diaal. Ŋa̱cnɛ riwdun tiani kä Jubɛ yɛn latdun ɛŋu? Nɛɛkun tin däkɛ rɛ pɔr online go̱o̱r kɛn ɛ ku kɛn ɛ ji̱ kɛn ɛ cieny. Latdun ɛŋu mi lɛl yɛn kä Jubɛ ɛŋu bia lɛl? Ca Riɛk Macar ca yɛn kä thɛm lɛl yɛn yɛn kua̱r IO te tekɛ Jubɛ. Kä ŋuɔ̱t yɛn ɛ cɔl yɛn dun IO thɛk kui̱ yɛn nɛy ti set up. Ga̱ri wuni carɛ thi̱n. Ɛ problem dun. Kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Ɛ kɛn ti diaal no̱ŋ mɛth ɛmɛ duŋ mi cia cuɔ̱ŋ la yɛn ku la cuŋ nɛy la guiy nɛy la bia nɛy Bol Bärɔn bia jɔc White Army. Nɛmɛ ci na dee ŋot kɛ mi kun a tɛɛ ciit tɛmɛ Bol Bärɔn ɛ cɛ biɛt. Ko̱rɛ di̱t ɛ pay yɛn tɛr ka ko̱r Bol Bärɔn ni cia nɛnɛ ɛ mac ni dee riɛr kɛ ɣöö ci yio̱w bi yio̱w ɛ ŋuɔɔk. Gat yɛn ji̱ IO ruacɛ wuni. IO 60 nɛy ti 64. Ruacɛ kɛ nɛy ti cam kuan ti kä Jubɛ. For how long? Gua̱n ɛn gua̱n dɔ̱ŋ Salva diɛn gua̱n dɔ̱ŋ nɛn Salva ɛn Bol Bärɔn bɛ wä thun. But ɛ wut jɔal Bol Bärɔn mɛ lo̱k ɛ Nuäärä ba ka̱m raar ji̱du. I̱ tëë kä wi̱i̱du kiɛ tëë wäŋniku kiɛ tëë ji̱du. Ɛ lɔc ɛmɛ nyɛn dee kɔ la lɔcdu tëë kä diɛ dɔ̱ŋ tëë kɛ lo̱c bäkɛl. 'Cause you just follow whatever the food is. Gua̱a̱m te ko̱o̱th thi̱n ci a go̱o̱r. Go̱o̱ni gua̱a̱m cam ni kuän thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n kuäär wä ɛ duŋ yio̱o̱ni. Go̱o̱ni kuäär yio̱o̱ni kɛnɛ kuäär kuan. Bol Bärɔn liŋɛ gɔaa kuääru mi go̱o̱ri. Gua̱a̱th ni ca ka̱m ji̱ gan nyɛ kiɛɛr lat ɛ ka̱m ji̱ gan nyɛ kiɛɛr. Kuääru kuääru ji̱n Bol Bärɔn. Ɛ kuäär kuan kɛnɛ yio̱w. Ko yɛn gua̱a̱th bi ku ŋɛny thi̱n bi rɔ ku liak. Ɛn. Gaa wurɛ mi gaa duŋ tëë ko̱o̱r kɛ jɛn during that time dee ŋot tëë kɛ fic. Cɛ cupɛ rɛɛr walɛ lo̱k ɛ Riɛk Macar kuääru number one. Go̱o̱ni kuäär yio̱o̱ni kɛnɛ kuäär kuan. Ci cu bɛ riɛɛr, ci riɛɛr la wä lo̱k. Kä ji̱n ji̱ Nuäär. Mi̱thi la Nuäär. Ruac la Nuäär. Ŋu la Nuäär. Buar mi di̱i̱t mi a bi duɔth gaatkuni. Wurɛ teni thi̱n. Gua̱ndɔɔŋ wun regime mɛ bɛ jiɛny. Salva bɛ jiɛn thun. Tum yɛn ɛ kɛ wal Egypt. Tum yɛn ɛ kɛ wal Khartoum. Tum yɛn ɛ kɛ wal United Arab. Ŋot ɛ nyɛn ɛ yɛ lat ɛ ji̱ thuɔ̱k. La mi wa ciɛny ni duŋ mi kui̱ la no̱ŋ kɛ video camera dan kui̱ la ti kɛ satellite dan. Ta̱a̱ tɔ̱c kɛ jɛ tämɛ kɛn ta̱a̱ jiac jɛ tämɛ. Ni ji̱n ci dee ruac. Bi kua lar ɛ ti cɛ bi li̱w mi wee lat lɔ̱ŋ bɛ ji̱ bar kɛ jɛ kɛn. Wurɛ bi Ŋundɛŋ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ Ŋundɛŋ la lat mi tëëkɛ gaat, tëëkɛ gaat ŋa̱n kɛ ti ŋot tëëkɛ ti dee yi dup tëëk dee yi dup lay. Na ŋɔŋ ya kɛ wun mi di̱i̱t mi ciec tëë mi Nuäär lɛt kä jɛ ca lɛt kä ŋu. Tëë ciɛ muɔ̱ɔ̱r ya pɛc ɛ Nuäär ni wal. Ŋu ya lɛt kä ji̱ Nuääri min nyi̱i̱r Nuääri. Ruac i̱ cam i̱ kuän kɛ ɣöö jɛn pɛy min ba kul jek ji̱ kiɛ ci gan nyi kiɛ ji̱ gɛn ji̱ ɣöö ruac ni kɛ kui̱ Nuäär 24 hour. Gui̱c mi cɔl i̱ ruac pɛlɛ ɛlɔ̱ŋ. Ruac i̱ la ruac kɛ jɛ la ruac i̱ smart, smart, smart person. Kɛ ɣöö cɛ ja go̱o̱r ba kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ja go̱o̱r ba kɛp kɛ riet ji̱n ɛn duec ɛn thok piny. Tɛn nyin tɛt tɛt tɛt. Ka wur cɔl i̱ Bol Bron ɛ gar wut dämɛ. Wut dämɛ ni rɔ kɛp ɛn ɛ ya kɛp tetdä. Dee ŋot ɛ tëkɛ mi cɛ kɛn ɛ kan kuɔny piny ɛ tëkɛ. Dee ŋot ɛ tëkɛ. Dee ŋot ɛ tëkɛ ɛ tëkɛ. Kiɛ mi kan kuɔny piny ɛ tëkɛ kɛn da̱a̱r rɛw. Dee kulɛ lar kä ɣöö Nuääri, Nuääri, Nuääri. But ta̱a̱m du ben wurɛ, ta̱a̱m du bä ben. You're not getting young, eh? You're just getting old, bro. Ɛ jɛn ɛ bi liŋ. Ta̱a̱m lo̱k Nuääri mɔ bä ben. Biɛ ŋa̱c kɛ ɣöö Nuääri kɛ ŋa̱ni. Biɛ ŋa̱c kɛ ɣöö Nuääri kɛ ŋa̱ni. Wecdɛ kɔn, wi̱i̱ Nuääri diaal kɔn. Luɔc ni thi̱n. Mi jɛn kumɛ mɛ jiääk mɛ, kumɛ ma pia̱a̱m, kumɛ gɛŋ mɛ, bɛ thuɔ̱k thun. Gua̱ndɔɔŋ nun Salva jɛn rɔm yɛn diaal thi̱n. Ciɛ liŋ ɛ gan nyɛ kiɛn ni lo̱l. Mi wɛ kɛn i̱ kɔn Salva rɔm thi̱n. But ba rɔm thi̱n pek muni di. Tuɔm jɛ kɛ wal Khartoum, tuɔm yɛn kɛ wal Egypt, tuɔm yɛn kɛ wal United Arab. Ŋot ɛ nyɛn ɛ yɛ. Kä wi̱i̱ lat lɔ̱ŋ, ŋot ɛ wi̱i̱ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn i̱ jɛn. Bi ruac di cuɔ̱ŋ nɔ, but mɛ bä lat ci yɛn White Army. A bum ni yɛn, bum ni yɛn gaari. A bum ni yɛn. Ni ɛmɛ kum ma kua yɛ bi lem ɣöö ci cia ŋɔak cia kɛ naŋ. Dee kul kɛn cia naŋ di. Kɛ ŋa̱ni bi lɔ benefit kɛ ta̱tani. Kä näk kɛn pa̱ny, näk kɛn gaat. Näk kɛn mɛn tin dee kul ba̱ny wi̱c. Tin dɔ̱ŋ dee kul tɔ̱ tɛɛl dɔ̱ŋ dee kul lɔ tuɔm kɛ kɛ dɔ̱ŋ. Näk kɛn ni pa̱ny gan. Cɛn mɛn ku bi lar gaat ɛn gaat. Gaat nyɛ tiani just a child. They killing kid. What do you think? Dee ba̱ny piny in ŋɔaani di. Kɛ ŋa̱ni bi kul lɔ benefit kɛ tɔ̱n ci kɛn. Ci kɛn nɛ Bol Bron kɛnɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛk kɛ do̱ŋki. Kɛ gua̱n nɔ nin Salva gua̱n lɛ nin Bol Mel kɛnɛ wee gan nyɛ kiɛɛr yi Bol ti. Ci kɛn bi lɔ benefit tɔni mɛ kui̱ na blame ɔ dee kɛn dee kul kɛn ja naŋ di. Kä mɛn dee kul ba̱ny piny kɛnɛ gaat näk yɛn kɛ. Näk yɛn kɛ mɛ dɔŋ dee yɛn wee kumɛ Bol Bron dee wee kumɛ mi ku support piny. Ci ɣöö ji̱ ram mi go̱o̱r mi cam mi kɔn kuäär kuan kɛnɛ yio̱w bro. This what I know. Duŋ mi ji̱ ram mi thuɔ̱k 30 years mi ti kɔn Riɛk Macar dee ji̱n general mi di̱t mi dee ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Zero. Go̱o̱n gua̱th ɛn kuäär kuan kɛnɛ yio̱w. Mɛ kuɛ la dee te ɣöö i̱ ca i̱ clear up, i̱ ca i̱ clean up. Wurɛ mɛn i̱ ji̱n dee i̱ clean. Dee ji̱ clean kɛ North America. Dee ji̱ clean. Jɛn mi lan i̱ dee ji̱ clean, dee clean ji̱. Dee dhɔru, dee juec dhɔru kä dee mi̱th dhɔru kä dee ŋu lɛl. Kä dee jiɔ luny ni jɔk mi cɛ car. Wurɛ ji̱n ruacni Nuääri ti la Nuääri, Nuääri, Nuääri. Wurɛ biɛ jek ma go̱o̱ri ba kam ji̱ one day. Leave us alone. Leave White Army alone. Leave Nuääri alone. Leave Ŋundɛŋ alone. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä ji̱ bi jäŋni bɛcdɛ mi go̱o̱ri. Bi gua̱ri thuɔ̱k guut dɔ̱ŋ thäl pɛ ja̱ bi wäni. Bɛ wä i̱ cɛ bi li̱w bɛ tɛkɛ. La diaper kɛ wee a cieny tɛ mi ti kä America wä cieny diaper kɛ kä Jubɛ. Wee cieny bi kul wee ta̱a̱ tɛcɛ. Bi baŋ support kɛ ba muɔ̱ny mi camɛ. Wä rɛ Nuäär lo̱k mɛ bi jek mɛ go̱o̱r. Ŋundɛŋ bɔ puɔ lay ruac ji̱ Ŋundɛŋ, Ŋundɛŋ, Ŋundɛŋ tëëkɛ gaat, gaat kɛ tit ŋot tëëkɛ mɛ tɛm. Kä kɛnɛ dɛ, kä kɛnɛ mɛ tɛn ithin. Gat i̱ cɔl i̱ ben lel Ŋundɛŋ nɛ jäl kɛɛl kɔn jɛ. Ruac ji̱ ciet, ciet, ciet. I̱ ci Ŋundɛŋ i̱ cɛ i̱ ci ka ji̱ kumɛ. Ɛŋa wɛl a ri Ŋundɛŋ i̱ ji̱ kumɛ. Ni ji̱n thok dɔ ci thok dɔ ci dee puc kɛ mɛ kac i̱ kac. Ŋundɛŋ jɛ mɛ ran kumɛ weni. Bol Bron. Ŋundɛŋ ca ran kumɛ weni. Ɛŋu lar ɣöö Bol, ɛn Bol Bron cɛ ran kumɛ ciɛ. Pay yuɔr thi̱n guamɛ kɔ. Rundan dhiec cu ju lät ciɛ ŋa̱c kɛɛliw. Kä yɛl ɛ cieŋ ɛ Jubɛ bä. Kä ci ruɛy diɛl ɔ lɛp kä Jubɛ. A wurɛ bi jek ɛmɛ go̱o̱r ɛmɔ. Kuoth Nuɛɛri a thi̱n. Bi jek wurɛ. Ɛn i̱ jɛn bi Kuoth Nuɛɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Ɛn i̱ thank you. Ŋundɛŋ bä puɔ lay. Nuɛɛr puɔ lay. White Army a bum ni yɛn. Banɛ kɛ jek. Ko̱r la kal go̱r ɔ dup ni ŋuan banɛ kɛ jek ɛ nɛy ti ni ɛ Bol Buɔ̱n kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Cɛ gat gua̱n ci pa̱t wec bä. Mëë pay a wi̱i̱ cuɛ ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk, ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk ɛ ci di yɔr. Wurɛ biɛ jek ɛmɛ go̱o̱l. Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl a ɛn i̱ thank you. Anything mi wä ben bä ben bɛ lat. Tëë mi go̱o̱l ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mi bi päl kä jɛ Bol ɛmɛ mi a liɛŋäni. Ɛn i̱ jɛn thank you.